Roza Ramazanî bî, ma eskera de ameyme. Ma çê de bîme îşte, silîye vorenê, zumustî bî, vore vorenê, silîye ra qarişik vorenê. Hıdır Bozdağ daha önce köye, dewe ra vato mi hes yaralamış kerdo, ma kotme ra ci. He, kerdo dirvetin, bîyerê şîme postika mi beme roseme. Postik pahalı yo vano. Tamam, ma şîme. Hona ke ma nêşîme. Allah rahmet eylesin. Moa xo ra va ke moa mi êdî ame diyarê lüyê bonunê sima de o diyar va ke Xidir kada sona, va ke son hêş, mi hes wek kerdo, va ke yalvarmış vana kena na domonu meve. Va ke nîya jin hemen yeme. Hata amika mi Zeynep, Allah rahmet eylesin, herêdîye va ke vaze meşêrê. Ez çine. Ez, Nurî Bozdağ, Müslüm Güncü, Xidir Bozdağ ma şîme. Îsmaîl ra pîya, çor ponc tene ma şîme. Şîme kutîme quya hêş. Va ke hes koto ta. Ma şîme diyarê quye, uza vinetîme. Ma de darî esta, torjî esto, Xidir Bozdağ, Müslüm Güncü de qirim esto. Îyê ke silaxlî yê, va ke î şêrê ci kuye. Ez ve rica ma tewer ameyme. Îsmaîl Bozdağ bî de. Jî koy zere ya 10-15 deqeyî nêqeyda. Çîyê zirra. Çîyê berva. Eke Müslüm Güncü aşağıdan bağırıyor, "Hes yeno, hes yeno, hes yeno, ayı geliyor, ayı" va ke "Hes yeno, hes yeno", ma seke hes dî ma her çî est o roj ma vozda. Hes qaymîs kerd çi? Müslüm vecîya ke gonî yena herme ra. Yaralamış kerdo, zirteno vano birreme, hes yeno. Ma her çî uza ca verda, remay ma ameyme. Müslüm va ke oy bao. Bir ses geldi ama o yankı sesi, o veng ame ma. Feryat sesi. Feryat ediyor. Feryat keno, vano bêrê. Vozdê hes yeno, vozdê hes yeno, vano bêro. Ay tifang gureto, vano bêro. Ama haydi, ma ça remena? Ey heş qaymîs kerd şî. Îşte vatêne ke rozê mor vênenê, rozê hes vênenê, o roj vozdê, mor ve heşa, o roj yavaş yenê, dawacêr de çip sonê vatêne. Öyle dediklerini duydum. O anda o aklımıza geldi. Hatta yanımdakilere de dedim, o roj vozdê, o roj vozdê. Ama ma zaf tersayme. Bir de o zaman, o zamana göre, a kağıda göre de şiir yazmış kerd. Hatta Kirmancîye de jü Tirkîye vata, vato, wele îş, wele îş. Mezı sayde îş, rozê butînê to vezeno ra ve erş. Rahmetli babam da söylerdi. Biz bu sözlere rağmen, ana sözüne göre, na hoka göre, onca şimdi kutme kuya heş. Vatêne dewe de vanê, çi cesaret, karsanê çîyê kutê heş. Hes ma biro, karsanê kotmen. Ya, saf mî, şimdi kotme ci işte, cahil bîme. Dinme şîme işte. Vanê, a heso ke yaralî daha dirvetî yeno qul kiseno. Her kes xo ra vaza ama o zamanî ki vakin, nika ki van. Yıllar da geçse derim. Hıdır Bozdağ derim, amca oğlu çay rama. Hatta de silah esto, ma de çin o. Ma vake seki. Yeno mi wono. Ma nêwono. Ma ki vozda. İşte. Cesaret. İkincisi de işte mesela jü şiyêne uwa, kemere kerdêne ver, o bî şiyêne kemere dardêne. O şiyêne, çünkü o asira mi der a. Son zamanlar kerdê nêwetî. Onu ey zaf rind hatırlamış kon. O jî şiyêne kamê ke jêde sona kemere kerdêne ci ke o ey rê senî şîyo, hetê ma ra jêde bîyaro. Sanki ey jêde hêgayê rût eksik mend, o bî mend işte ya. Hêgû sere dêne pêro. Onlar ma şîme dewe, vake bê şîme, o sono Tuncelî, ez kî son Tuncelî. Ama xebera ma jûyîne çin a. Arebe de ma jûyîn dî, arebe Pilemorîye de. Zaten tek arebe bî şîyêne Zage, Tuncelî. Bir de Turay otobüsleri vardı, biniyorduk o zaman. Çok iyi hatırlıyorum. Ben askerliğen yeni gelmiştim. O zaman newe, he, newe amêne. Ama xo ra nêqedenayî. Senik mendî. Vake amcaoğlu bendensin. Bê ta bismîme vake. Amcaoğlu mesmîme. Boş ver, na çî ho biceme şîme vake. Ya bê, bê bismîme boş ver. Va perê to estê, vake estê. Ha, yok dese ki olmuyor. Vake ez to ra pîn, bê ta ronişîme pîya burîme bismîme. Rakı ke nêsimeme, bira bisimeme vake. Ma şîme yeme gor, bira simite, şîme verê înçeq de girr bîme, şîme gêrayîme dere ro. O mi pêceno, o mi ra daha kotî vê. Ez ey pê, mi ra daha jêde simit. Vake mesimîn, vake beni kırma, gel vake, parasını ben veriyorum. E ben de ne yapayım? Ez kî şîne abo. Amcaoğlu ma şîme. O girr beno, ez ey pêcon. Mi yüzüme ve qewine ra guretî, rahmetlî waştî. Ma hen şarkı türkü vake, şîme, şîme dewe. Şîme çê dîne, çor de kotîme zere, îş virt ra. Uza, o sew uza mendîme, sodir şîne vake, ti kotî ya, va ma bira simita, şîme gindir bîme. Herey de rahmetlî. Haq esta nêweş de. Heqa qola gindir bîye şîye, qola. Gindir bîye şîye. Heqa qola? Heqa qola va rahmetlî bava. Kolaya heqa qola derde. Kola gindir bîye şîye. Yüzüme gindir bîye şîye. Zaf herey de ya. Ora dime çor ponc roja dime mi berd doktor. O zaman doktor Tunceli de bir numaraydı. O alina jü doktor bî. Vake ti esker va ya, vake rozê pîyê to senik mende vake. Yaxin de mireno vake, kam esto ci ra vaze. Va Anqara de birayê mi estê, vake peyîne ra vaze bêrê. Tam roza ke ey vato, roza hotine kî merda. Ya. Aynen. Bu da başka unutulmaz bir anı.